Charles Ben Longwe lero pa 25 akamba zinthu zambiri ndipo nkhani yake ndiyokhuzana ndi akuti rule of law, lamulo liposa mphamvu, palibe amene ali above the law, lamulo ligwire ntchito. Ndipo akutinso achakwera ndi kuti tsiku lawo lomaliza mu ofesi pakhale pa 23 June bomali lizakhale lopandanso president, tizangokhala longoyembekezera kumakafika kuzisankho. Ndi nkhani zonse zili ndi iye guys, Malawi cameras. Ndi kulandireni wokondedwa omvera lero lino pa 20th of January 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 36 minutes after 9 a.m. chigawo chimenechi chakumawa. Tati kuti yeyi tisanapange zina ndi zina tingoyankhulako pang'ono fa chakumadziro kuti tili ndi ntchito ina yokuti tipange. Tili ndi nkhani zina zokhuzana chikangawa nde iyayi tikambeko zina kaye tikhanga tikalambula bwalo kungokumbusana kunena kuti tisayiwale Malawi tili mu dziko limene state president athu amati timayendera rule of law. Rule of law imene anthu ambiri ngati ena ifeyo tikusukulu sidapite sitimayimvesesa bwinobwino, koma ndikukhulupirira kuti pang'ono ndi pang'ono tikumatha kumamvesesa kuti tilidi mu dziko limene rule of law ikutsatidwa. Pa rule of law tamvakonso kunena kuti m'bale wathu wina amene zina lake ndi Lighton Mangochi anakatengedwa kucha kwa dzulo kapena usiku wakucha kwa dzulo kunyumba kwake. Sitikuziwa kuti anapalamula mlandu wanji, za milanduzo it's not our concern pokhapokha timve kuti mlandu anapalamula ndi otani. Koma pa rule of law saloledwa apolisi kumutenga munthu asadavale, kumutenga munthu asadavale bwinobwino numapita naye ku polisi. Remember kunena kuti Malawi muno tili ndi Malawi Police Service, nde lerolo nditambasule what does that mean, and ndifua chani tili ndi mobile force, Malawi mobile force imene tili nayo kapena police mobile force imene tili nayo so mu dziko momwe muno. Timasulirenso imeneyo. Nde lero ndiyankhuleko za Malawi Police Service. Mawonena kuti polisi amakhala chiopsezo kwa wina aliyense kuti amenewo ndi apolisi, koma when it comes to service anthu ajawo ntchito yawo ndikukupangani ya Malawi service, kupereka service. How do they give service? Akakhala kunena kuti waja akukagwira munthu onena kuti akuganizidwa kuti wapalamula, amayenera kuti akupase service, osati kuti akutenge ngati kuti iwo ndi bwalo la milandu akuweruza kale kuti ndi wochimwa. Ndifukwa chake akamakutenga amakutenga ngati suspect. Pokutenga ngati suspect amayenera kupase service, being a citizen of Malawi amenenso maperekanso misonkho mdziko muno, wapalamula apolisi amayenera kukupasa service. Now chifukwa cha kusadziwa ife ya Malawi timaona ngati kuti polisi ikabwera ndekuti akupange force, akupange zindiza. Imeneja ndi Malawi Police Service. Akafika pa nyumba pako kaya kuganizidwa mlandu amayenera akuservice, akupase service osati akupase force. Ngati kuti kuna kuti akupase force, kuna kuti we ndi chigawenga wapha munthu, ndiwe chigawenga chopsa kwambiri, kumene koko ndi amayenera atumize Malawi Police Mobile Force. Imeja imakhala force yona kuti sipangaso za service, yona kuti ibwere zikupanga service. Ndifukwa chake munthawi yaka muzubanda apolisi samayenda ndi mfuta, amayenda ndi ndodo, chifukwa ntchito yawo ndinali yoti azipanga service anthu, osati kuti azikapanga force. Amene amayenda ndi mfuta anali a mobile force.
famene aja akafika pa nyumba ndekuti iweyo uli ndi chimulandu choopsa kwambiri, mwina waukira president, mwina wapha munthu, mwina ndiwe chigawenga choopsa kwambiri, nde amabwera Malawi Police Mobile Force. But when it comes to servicing in a rule of law country, apolisi akabwera amayenera kuti akupase service. Ngati zinachitika ndi amayi Martha Chizuma kuwatenga asadavale bwinobwino, imene sinayenera kuchitika ndi Malawi Police Service. Chifukwa service means you have come to my place, so service me. Wait for me, let me dress up, I'm naked. Mwayiona ameneyo, akakutenga uli naked kupita ku buseo, iweyo usavale enso yayi. Ngati akutenga usanavale, kandi akazako, kandi achemwali yako, kandi ndani, asakupase chovala china chilichonse. Akamakutenga kupita ku khoti upite uli mblanda choncho, kuti akhoti akadziwe kuna kuti iwo atabwera pa khomo pako sanakupase service koma anakupasa force. Mwayiona ameneyo, anakupasa force. Pamalamulo sizimaloledwa kuti wa polisi akupase force kapena akupange force akwena kupasa service. Achimwene tabwerera inu, ife ndi apolisi maidi athu ndi awa. Warrant of arrest ndi imene tabwera nayo pano. Service itu imeneyo. Service imeneyo. Mwina mwake anthu ena anapita ku polisi kuja, mwina service yosaidziwa, koma that is service. Tabwera warrant of arrest ndi maidi athu ife monga polisi ndi awa. Tachokera ku polisi yakuti kandi ukapolo police station, tabwera kunoko kuzakutengani, muli ndi mulandu wakuti simulololedwa kuyankha china chilichonse pakadali pano, mukayankha mulanduwo ku court. Ife tukutengani ngati suspect. Okay, nde ndivale kaye, valani mwachangu, nde uvale akutenge upite. Nde imene jamakha kuti iwe yonso you are servicing them. Ukachita resist, ndi pamene nonso pana mabwera ndi yawo ya force, ndimene amakakusegulaso mlandu wina onena kuti resist to arrest, nde kuti iweyo umakana kuti umangidwe, nde amakusegula mlandu. Ife titapita kumeneko tinaka yankhula bwinobwino kwaonesa zikalata zathu monga polisi, koma iwo amapanga resist to arrest, nde ife tinapereka action iyi, nde zimamveka bwinobwino. Komano if you don't resist to arrest, okay, achabwino, ndivale nanga simwandipeza ndili maliseche, tizipita kumene tili maliseche tivale, nde amayenera kulole uvale bwinobwino, unyamuke, ukakwere galimoto yawo, ulendo okakupasa service police station. Amene uli nawo mulandu aja, apolisi aja kutenge statement. Pokutenga statement nde kuti akuwerengera mulandu umene weyo uli nawo. Mulandu umene wabwera kuno okhuzana ndinu ndi ndeti kutenga ndi statement. Mukuti bwanji siku lakutala kuti zinachitika zotani, ndewenso ulembe statement. Komanso polemba statement zili ndiwe kuvomera kulemba statement kapena ayi kukhala silent kuti ukalembera ukayankhulira mu court. Service imene akamakutenga suda amakutenga kuti iwe ndiwe mbava, ndiwe chigawe ndiwoko, amakutenga ngati iweyo suspect, munthu ongoganiziridwa. Court ndi limene limakakupeza iwe olakwa. Nde tiziziwa tikakhala mu dziko limene rule of law ili involved. Ziwa kwambiri, ndichoke pamenepo, lerolo ndifuna mama uno ndikambeko za rule of law. Mudziko tikamati rule of law kapena dziko lokomera tonse, ndizonena kuti ndinayankhulako kandi sinayankhuleko, I think I forgot in my previous audios, kunena kuti pa rule of law mdziko muno tili ndi azisogoleri opuma. Ineyo ndimazika ndekha pa school, that's why ndimana kuti ineyo University of Hard Knocks, because mazika ndekha pa school. Ndimalolera kuti dziko lonse lindiukire, dziko lonse linditukwane, chifukwa silimandimvesesa kuti Ben Longwe ni ndani. Nde linditukwane, ndikazama bwera ndi mfundo zangazo, aliyense amatha kukhala wa manyazi, ndikukhala manyazi kuti kodi munthu uyu kandi zimene amaganiza. Okay, fine. Zimbe kanthu zimenezo. Amene matukwananu
mayankhula chifukwa mwina maganiza muthamanga mwina mafuna za lero ndi lero, komano dikirani tiyankhule modekha modere. Mu dziko loti muli rule of law tingotengako ma portion ndikapena ntenge ku portion pang'ono. Tili ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a state president, current state president. Amene ndi current state president, ndi president wa dziko lino ndithu, simungapangeso mainasiya. Dr. Lazarus Makathi Chakwera is our current state president. His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera is our current president. Amene amayenera ulemu wake as a president. That is why muna ndimva mbuyomu nditaona kuti ineyo ndimaphonya nsewu ndinatulutsa ma audios okwana 4 amene ndinatchula kuti confession. Confession means knowing kuna kuti mbuyo musini machita bwino mwina pa zifukwa zosadziwa bwinobwino ndondomeko zina kapena mwina chifukwa chopsa mtima ndi mene zinthu zakhalira mwina mayankhulidwe pena mwina samakhabu nabwa ndi confession, because even though tikhoza kuyankhula mwa mtundu wanji, it does not reduce him to be a state president. Olo mutakhala niyo ndi njala omutatani mene mukuzunzikira pano pa mafa mukuzunzika kuopya, amalawi mukuzunzika kuopya. Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi state president wa dziko lino. Ndichoke pamenepo tili ndi ma former president amene tikwadziwa kuti awa akhalamo mu bomamu as presidents. Okay, tinali ndi Dr. Hastings Kamuzibanda anatisiya, mzimu wause mwamtendere, is no longer in existence. He was a state president of this country. Kuchoka pamenepo tili ndi Dr. Bakili Muluzi. Dr. Bakili Muluzi is our former president. He has been in this country alamulira dziko lino more than mwina Dr. Lazarus Makathi Chakwera for 10 years. Amene ndi a president, a former president a dziko lino. Adakalibe pa pensioni ya former president, adakalandirabe ma services au former president, alindi ma portions mbomamu because he's been the president of this country. Dr. Bakili Muluzi. Kuchoka pamenepo tinali ndi Professor Bingwa Mutharika. He was the president of this country. Unfortunately, mulungu adawatenga kuti adasankha kuti asakhale pakati pathu, is no longer in existence. Mzimu wause mwamtendere. Kuchoka pamenepo tili ndi Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda alamulira dziko lino kwa 2 years. Amene wandi a former president a dziko lino, amene tili nawo mu dziko lino. Kuchoka pamenepo tili ndi Professor Arthur Peter wa Mutharika. Professor Arthur Peter wa Mutharika alamulira dziko lino kwa 6 years. Amene watu ndi a former president. Onsewa akulandira ma services ngati former president, ngati president opuma. Ali ndi a polisi amene amayang'anira, ali ndi ma allowances, food allowances zina zotero, kazotantani. Amalandira ma services ochoka kuboma because they've been the presidents of this country. Now, when it comes to rule of law, kuti mudziko mene muli rule of law, I have tasted, I have tried, and I have found out kuti tikamanena kuti mudziko muno tili ndi rule of law timanama. Number 1, mudziko muno anthu amene amamangidwa ndi okhawo amene amanyoza current president. Ndikumana kuti tili mu rule of law. Watukwana president amene tiyeni mukammange nde amakantenga ndikukamanga fatukwana president. Koma amene watukwana Dr. Bakili Muluzi akukhanga kuti amene yalibe mulandu uliwonse. Amene atukwana Professor Arthur Peter wa Mutharika zikuoneka kuti alibe mulandu uliwonse. Amene atukwana Mai Joyce Banda alibe mulandu uliwonse, regardless kunena kuti these are the former president of this country. Pa social media anthu ena
amatukwana kutukwana Professor Arthur Peter Mutharika, a Dr. Bakiri Muluzi, a Mai Joyce Banda kwatukwana, amene aja alibe mlandu according to the current government imene tili nayo pakadali pano. Palibepo pa 5 years kapena 4 years and some couple months imene a Dr. Lazarus Makafe Chakwera atenga dziko lino ndi kumalilamulira, tamvapo kunena kuti wakuti adamangidwa chifukwa amanyoza a former president a dziko lino. Kulibeko zimenezo. Koma munthu amene akudzuka mwina ndikuyankhula kutsutsana ndi a president ameneyo ndekuti waphwanya malamulo a dziko lino, ndekuti rule of law ikuyenera kuti itenge its course. Ineyo Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni kunena kuti we have been lying to each other, kunena kuti we are living in a country whereby rule of law is involved. In this country completely there is no rule of law, there is dictatorship. Whoever ayankhule zonyoza Professor Arthur Peter Mutharika ndekuti amene amangidwe, asamangidwe ameneyo alibe mlandu. Tanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, tanyoza Mai Joyce Banda, tanyoza a Dr. Bakiri Muluzi, sitidamangidwepo. Mwayona ameneyo. Palibepo munthu amene adakalowa mu khoti kuti anyoza Dr. Bakiri Muluzi. Palibe munthu amene adalowa mu khoti chifukwa kuti wanyoza Mai Joyce Banda. Palibe munthu adalowa mu khoti chifukwa kuti munthu wankhula zoyipa za Professor Arthur Peter Mutharika. Milandu yonse kuyambira 2020 kuzafika 2025, milandu yonse ndiyonena kuti anyoza kapena ayankhula motsutsana ndi a Dr. Lazarus Makafe Chakwera in a country whereby rule of law is involved. Now, I want to assure you, Amalawi kunena kuti chifukwa choti tinagona kwambiri ndeti maona ngati kuti zinthu zonse zili bwino. Timaona ngati zonse zili bwino. Guys, let me tell you, 1993 we fought against such kind of regimes. Yomanena kuti amene wanyoza president amangidwe. Amene wanyoza president amangidwe. Malemu Chakufa Chihana anali ndi moto yake kwa Ford imene imachedwa kuti arrest we forgot. Amatero, arrest we forget. Kapena forget, or arrest we forget. Tiza iwala zoma mangana chifota tanyoza president anyoza chani. Amene munda aliko chifota kuti I believe kuti mwina Dr. Lazarus Makafe Chakwera anali busy mwina ndiza kuchechi ndizotero ngati sandali kuchipiku kujama gwira ntchito kuchipiku kuja ndoti anali busy kuncheneka chifukwa nthawi imeneyo Assemblies of God headquarters inali kudedza kuncheneka ndoti mwina anali busy kuncheneka komano nkhani imene idachotsera boma la Dr. Hastings Kamuzubanda linali lonena kuti anthu amamangidwa mdziko muno chifukwa choti ayankhula zinthu against president. That was the main issue. Kuna kuti ma freedoms awa anthu mdziko muno adasokonekera kuti munthu akakhala mwana akayankhula kuti a Dr. Hastings Kamuzubanda doti makolo amazizidwa kukamutseka mwana pakamwa chonde usayankhule china chilichonse muzi uno uwotchedwa uno muzi uno utha uno ndi zimene zidaliko. Now slowly by slowly kamene kaja kayamba kubwereranso in a very hot way yonena kuti whoever speaks against Dr. Lazarus Makafe Chakwera must face handcuffs, must face the law azika mangidwa. Ndekuti we are back in 1992 tisanafike 1993 komano the real reason, thank God mudziko muno tili ndi Dr. Bakiri Muluzi is still here amene timamenya ufulu. Nkhani yake inali yonena kuti tikufuna referendum, tifuna zipani zambiri chifukwa zomangomanga na chisawa watanyoza president ati ayankhula zotsutsana ndi president zimene zizithe. Nde ineyo ndikubwera pano ngati munthu amene ndimayisatira democracy ndi mawu onena kuti democracy ndi kumene tikuchokera, history imene tikuchokera zonena kuti zomamanganazi ati chifukwa choti atsutsa boma, ati chifukwa choti anapita kumademo, ati chifukwa choti anapanga kwa zimenezo zikuyenera kuti zithe chifukwa ife pokhala mu boma la democracy tinatsutsa mchitidwe umenewo oma amanga anthu chifukwa choti ati
akayankhula against boma inu muzikuwawani bwanji kuti anthu akayankhula za inuyo zizikupwetekani pamene inu musadalowe mboma mumapanganso zomwezo. Zikomo kwambiri. Ndibwere ku rule of law. Ndifuna ndikudziwiseni mtundu wa Malawi tikafika pa rule of law sindikuzoti ndi bwalo liti la milandu mdziko muno kapena ndi parliament iti kapena ndi institution iti imene ikhoza kunditsutsa ine lero lino. Alright, ngati zisankho za pa 23 June 2020 zidachitika pa 23 June 2020 zimene zikutanthauza kuti in a rule of law country tikamafika pa 23 June 2025 ndekuti mphamvu zonse za Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a state president zatha. Ndekuti ngati tikupita ku 16 September 2025 kumene tikachite zisankho ndekuti mudziko muno tikufunika boma lija limene limatchedwa logwirizira chifukwa munthu saloledwa kuti akhale mudzikomo kuyidikiriranso kwa wiki imodzi kapena kuti ayi apapa tachedwa nde wiki imugwirizire ayi. Ndengati tikupita ku 16 September 2025 ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera ukutha pa 23 June 2025 in a country whereby rule of law is involved. Ndokuti pa 23 June 2025 a Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuyenera kutula pansi udindo wawo ndipo boma logwirizira likuyenera kuti litenge malo ake litifikise ku 2025 ku 16 September 2025 ndekuti kuyambira pa 23 June kupita kwinako a Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi boma lawo akuyenera kutsika pansi kuti ena apitirize kuti tikafike ku 16 September 2025 in a country whereby rule of law is involved. Now listen to me. In this country we're going to toy. When I say toy, ndekuti sindikutanthauza kuti mademo ajaongoti aibasi adisimo we gonna toy. Anthu akuzomba akundimvesesa bwinobwino when I say toy. Anthu akumangochi akumvesesa bwinobwino when I say toy. Anthu akunzimba mzuzu akumvesesa bwinobwino when I say toy. Mwina mulilongwemu toy saidziwa. What does that really mean toy? Nde anthu akuchinamwali kuzomba when I say toy they do understand. Akumponda sikumangochi toy akuidziwa bwinobwino. In this country we're going to toy. All right, toy against the rule of law kuna kuti mudziko muno zikuoneka ngati abwalo la milandu zikuoneka ngati anthu amene amang'anira milandu ku parliament amene amapanga osati amang'anira milandu koma malamulo. Abwalo la milandu kaya malamulo amene amapanga malamulo atitenga Malawi ngati anthu osazindikira kunena kuti sizwa china chilichonse. Ine Ben Nongwe ndikuseguleni maso a Malawi kunena kuti pa 23 June 2025 ndi tsiku lomaliza limene a Dr. Lazarus Makathi Chakwera akumaliza temu yawo ya 5 years imene iwo akhala akulamulira. Ndekuti from 23 June kukafika pa 16 September tilibe boma lina lililonse ndipo panopo tikufuna tiakonzekerense anthuwa kunena kuti akonzekere ndi interim government pa chizungu boma longoyembekezera sitikhalanso kuti wina wakati pange force ya chifukwa mudziko muno tili ndi constitution imene timanena kuti tiyisatire when it comes to rule of law. Ndekuti Achakwera malamulo akulola kuna kuti akhale president mpaka pa 23 June 2025 koma malamulo sakulola kuti Achakwera akhale president kuyambira pa 24 June 2025 ukafika pa 16 September 2025. Ine Charles Ben Longwe ndilekeze pamenepo.
pamenepo ndi pamene so tipange toy in advance. Tipanga toy in advance kunena kuti sopano apapa ife tikwena kuti tivale zilimbe ndekuti wafa amene akufuna kutipha atiphe, amene afuna kutimanga atimange, koma rule of law must take its course. 23 June 2025 ndi tsiku lomalizira la Dr. Lazarus Makape Chakwera as the state president. Boma loyembekezera tikufuna kuti likhale lili ready tisanafike pa 23 June 2025. Ndirekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Adinox phababa phanyenye mkolongo kwathu ndiku nkhata begalu wankotosa kandira pachabe terera nyane abwana pabwalo sakuchoka maphang'ombe nthawi zonse kuchita hiti pa chilungamo. Anthu ajo ambele futa limwa biti nyono niune Charles Ben Longwewo niune njomba ndeta tiyayi tikufotokozeni nkhani mene mama uno madzopano tikufuna kuswa nkhani ya kuchikangawo. May God bless you and have a very wonderful day. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Like, share, Malawian cameras, right.